Susi yang bertugas pada shift hari ini. Betul dengan adik ini? Betul. Coba suster lihat identitasnya ya. Ya boleh. Coba sebutin nama panjang dan tanggal lahirnya. Dini 12 Januari 2010. Oke, betul ya. Gimana dek perasaannya sekarang? Masih susah? Masih Ada keluhan lain nggak dek? pengen batuk tapi nggak bisa keluarin dahak. Oh, jadi adek pengen batuk tapi nggak bisa keluar ya dahaknya? Iya sus. Oh, oke. Berarti kali ini suster akan ngajarin adek nafas dalam dan batuk yang efektif agar dahak yang adek nggak bisa keluarin bisa dikeluarin. Waktunya kurang lebih 5 menit. Gimana adek mau? Mau? Oh, oke. Suster siapin dulu ya alatnya. Oke. Oke adek, suster sudah siapin alatnya ya. Sekarang adek bisa mulai. Gimana adek, udah siap? Sedia. Nanti adek ikutin instruksi saya ya. Oke. Aku kasih tahu dulu gimana caranya. Nanti ada tarik nafas, tahan 1, 2, 3, nanti hembusin lewat mulut. Oke, nanti kita lakuin 3 kali. Ya, gimana, udah bersedia? Bersedia. Oke, adek tarik nafas, 1, 2, 3, hembusin lewat mulut. Adek tarik nafas, hembusin lewat mulut. Sekali lagi ya, adek tarik nafas, 1, 2, 3, hembusin lewat mulut. Oke, gimana perasaannya sekarang? Udah ada sedikit lega. Sedikit lega ya. Oke, sekarang kita lakuin batuk efektif ya untuk ngelakuin dahak adek. Udah siap? Sudah siap. Oke. Oke. Sekarang adek ikutin instruksi saya ya. Kasih tahu dulu caranya. Nanti ada tarik nafas 1, 2, 3, batuk 2 kali. Nanti kesini ya kalau ini ya. Udah paham? Sudah. Oke, udah bisa dimulai? Bisa. Oke. Adik tarik nafas 1, 2, 3, batukin dulu. Oke. Lihat. Oke, sekali lagi tarik nafas 1, 2, batukin deh. Oke. Sekali lagi ya. Ya, ada tarik nafas 1, 2, 3, batukin. Sekarang ada yang main dahaknya ya. What do you mean? I'm sorry, by the way. Never coming back down. Oke, gimana adek setelah kita ngelakuin nafas dalam sama batuk efektif? Sudah lega sus. Lega ya, tadi dahaknya juga keluar ya. Iya sudah. Masih sesak? Sudah agak legaan. Oh, alhamdulillah ya. Oke, nanti siang jam 12 serahkan kembali untuk memberi obat adek ya. Ya sus. Oke, suster pamit dulu ya. Kalau ada apa-apa, adek bisa pencet dari belakang, panggil suster atau suster lain ya. Ya sus. Oke, saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.